Ber tutwal in ma inenowa i Lakwed TV, an ladit Ben ki nino matin-ni dok to adwogi botwu kun nongo neno ma megwa tye me neno lok ma tye ka timme i distrik man kono lutino ma megwa ma gitye i lok me catte i distrik me citi me Gulu dong an nino matin-ni an atye ki latin acel man latin pien ni gin mumiyo atye ka wacone ni neno ma mege en obedo dano matitidi. Wabinywako lokwa kwede kun nongo lok ma megwa bedo tye ma lukke ki tyen lok ango ma omiyo en odonyo i yub ma kaman ki dong lok mukene mapapat ma bikatti ki iye. Ci dong pe ia icit ka mo, gwoko nyo pud tyeni me acel ma nongo in itye ka nenowa kany i Lakwec TV. Tim ber i subscribing ki dong nongo wii pe owil ni bene imar tic ma megwa man nongo cing mubedo tye ka manne. An apwoyo in matek me lukowa dong wan me donyo atir i lapeny ma megwa ma tye ki nino matin-ni. An apwoyo tutwal, apwoyo nen, apwoyo bene in iye lok keda dong an amiti an apeny in, in mwakani tye adi? Mwakani tye aparadek. Tyen gin tyen lok ango mumiyo in ia ci icito i yub man? Tyen lok mumiyo aa ci acito i street, babana pe, watye i kwo pa newa, mamana pe onyutowa ka ma gangwa tye iye, jang watye i kwo pa newa ci kwo onongo tek ci wacito i street ka yenyo jami acama, ka yenyo bongo aruka, ka yenyo cabun. En oweko an anongo peko eni. Ok. Ka iwaco ni peko li en ma in inongo ni, peko ango ma in inongo kombeddi nongo? Anongo ic ce orwede pe angeyo pe abedo ki jo madwong ata. Ok. Angeyo ni ibedo ki jo madwong i yo me buto i bik ma megi bene pe iromo biko nga kikome ma won latin pe iromo bikone ma nyuto pol dano ma gubino ka mito bedo kwedi. Onongo gimito gin gibed kwedi labongo roc. I kare ma in idonyo i citrit, gwoko nyo kong ikwanyo kareni me penyo luwotwu kit ma gin gwoko nyo giwene kwede ki i kodi jo mogo ma gitye ki kodi miti eni. Ento abedo ki lurem madwong ata. Ma ka ibiko abika, iromo biko ni gwoko nyo dano ma in irwatte kwedgi irwatte ki dano ma romo adi? Dano obedo dwong. Ok. Angeyo ni ka ce iwacci ic dong tye, ic-ci in itamo ni romo dwe adi? Dwe angwen. Dwe angwen. Ok. Dwe angwen ma nyuto tyen lokke ni nongo dong ingolo kad oko? Kad pud pe pien ngat ma myero aci ngol kwede kad pe. In ibingolo kad. In ibingolo kad. An abiweko in ibingolo kad ma amito in iyubbe pi lok ka ngolo kad. An abitero in ka ngolo kad. Ok, pe par enoni. Angeyo ca mukene en ni kodi longe-li eni-ni. Lworo bedo tye ka calo dong in inongo ic i kit me roto yot kom ma megi olo itemo wot i ot yat wek bene kong iniang ka pud nyo komi tye mayot. Pe itemo. Itamo ni romo bedo gin maber ka gwok icito irote iniang kit ma nongo komi tye kwede. I nino ma an abiwoto kidi i ot yat, angeyo ni enoni gin ma omyero kiroti bene kibiroto daktari pol kare roto pien nongo gimito neno kit yo me gwoko kom latin nyo gwoko latin wek latin odong ma kome yot co enoni nongo bikonyogi ka gwoko nyo ki gum marac. Gwoko nyo in inong in itye ki two in ibitimo gin ango? Gin ma aromo timone dong pe ni myero adony i yat. Ka inongo gwoko nyo ipeke ki two, gin ango ma in ibitimo pi kwoni dong? Myero igwoka wek dong pe anong. Gwokke ni nongo dok pud ibidok i street kece. Nongo myero anong kony mo wek nongo pe adok i street. Pien ka pe anongo kony nongo pud still pud abidok. Ok. In ko en ma dong in ia icito i district nongo rwom me kwanni tye lakwene? Senior 4? P4? Ok. Ok. Uh, itamo ni ka ni kimiyi boti kony gwoki wek in pe dong idok in the street nongo kit kony ango ma in itamo ni in Ka in inongo dong biloko tam ma megi nyo birwenyo tammi kwicikwici wek in pe icit i distrit. Nongo myero kicwal atim tic cing calo keto udi nyo kwo carani. En ni olo to itwero. Ok, an angeyo ni in ibidoko mego cocokke. Yub ango nyo tam ango, nen ango ma in itye kwede ma lubbe ki bedoni dong me mego obedo pien nino obibino gire in ibidoko mego. Kadi wa i latin kubbe dong tye dwe angwen ma nyuto ni mogo dong edong ki dwe angwen bene gwoko nyo abic bene onyo mogo adek pien lutino kayo bene mogo cawa keken kinywalogi ki dwe abiro ci i kit yub neno ma megi in itye ka nenone nining ki kit me yubbe me bedo mego? Itamo ni enoni dok koni obimito bene ni in pud imedde ki wot i street? Ka ape ki gin mo ma atimo ni omyero amedde ki wot i street wek latin apot dong acang aketa an bene. Iwacci mamani pe owacciwu ka ma gangwu tye iye. Wutemo penyone nakanaka? Wapenyo. En waco ni ngo tutwalle? En owaco ni babawa oto wa con ci en dong a kunu pien ki kunu kibedo ka yelle ci giweko kunu. Ok, ok. Ento owaco kakare ka ma gangu tye iye? Owaco kakare? Wiwa dong pe po pien ma dong adongo-ni pe dong wabedo ka penye pien en bene owaco ni babawa obedo latin kic. Ma nyo babawu bene obedo latin kic. Ok. Mwaka-ni pud tidi tutwal dok jami mabeco bene pud romo kati ki i kwo ma megi. Bedo ma in icito i yub me catte pe tyen lokke ni dong in iballe bene dok pe tyen lokke ni dong anyim ma megi dong oballe jami madwong pud romo kati ki i mwaka ma megi ni mwaka aparadek in ma idongo-ni gwok ma onongo peya icito i street neno ma megi calo dano adana onongo itamo ni ka gwok idongo ma ibedo dong dano madit eni neno ni onongo tye calo imito timo ngo pi kwo ma megi.